Mazulabu ino kwa ino sokondedwa mambo ya Yesu Kristu. Ndafikaso ene mbalo wanu mambuye Mtumiki Solomo mu nthawi ino yakumadzulo kuchokera kuno ku Chilomoni. Popitiriza kudandaulirana za moyo wauzimu umene ukuyendera pa dziko pano, titawerenga m'buku la chivumbulutso lija tapeza zochuluka zimene taziona kuti ulendo wa anthu a Mulungu sukuyenda mophwekayi, ukuyenda moopsa kwambiri. Lero lino sokondedwa ndati ndikudandaulireni chifukwa cha nyengo yathu imene tili nayo tsopano. Tikumbukirani kuti Ambuye wathu Yesu Kristu anayamba kuziona zovutazo asanafike pochenjeza kwa iwe ndine. Choncho pamene iwe ndine tapezeka mchikhulupiriro, tisayembekezere kunena kuti tiyenda mophweka, tiyenda movuta kwambiri kuti kapulumutsidwe. Yesu Kristu anachiona nchabwino kuwachenjeza okhulupirirawo kuopa kuti angayende ndi chilingaliro chonena kuti atha kulandira ufumu wa dziko lino lapansi. Popeza anthu ife tikatembenuka mtima, nthawi zambiri timaona ngati kuti timetembenuka mtima tasiyana nawo moyo wa mazunzo pa dziko lino lapansi. Sizimatanthauza choncho ayi. Koma kutembenuka mtima zimatithandiza ife kuzindikira komanso kukonza malo a moyo winawo mtsogolomo, osati nyengo yathu ino ayi. Pa chimenechi inu amene mukundimva pamene mukulikonse kumene muliko, dziwani kuti pamene mudayamba inu kutumikira Mulungu munayiputa nkhondo ndi Satana, ndipo zili ndi inu kugonjetsa kulimba mtima kuti musagwedezeke pa chikhulupiriro ngakhale Satana ataombetsa mphepo zosiyanasiyana. Yesu Kristu adachenjeza pa Mateyu 24 verse yake kuyambira pa 1 kuti Yesu anena za mtsogolo chiyambi cha masautso. Anafuna kuwafotokozera ophunzira za kutsogolo, kuyamba kwa mavuto, kuyamba kwa zitsautso. Tikumbukire kuti chisautso choyamba chidayamba ndi mwini wacheyo. Iyeyo atalengeza, atalalikira, adawuza kuti mwana wa munthu adzaphedwa, patapita masiku atatu adzauka kwa akufa. Ndeno asanafe Yesuyu adawachenjeza iwowa za moyo wawo umene angayendere ophunzirawo. Verse 1. Ndipo Yesu anatuluka kukachisi, ndipo ophunzira aja anadza kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisiyo. Koma iye anayankha nati kwa iwo, simuona izonse kodi? Indetu ndinena kwa inu, sipadzakhala pano mwala umodzi pa unzake umene sudzagwetsedwa. Verse 3. Ndipo pamene iye anali kukhala pansi pa phiri la Zitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zidzaoneka liti? Ndipo chizindikiro cha kufika kwanu nchiyani? Ndi cha mathedwe a nthawi yapansi pano? Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani, asasocheretse inu munthu, pakuti ambiri adzafika m'dzina langa nadzanena ine ndine Khristu, nadzasocheretsa anthu ambiri. Koma inu mudzayamba kumva za nkhondo ndi mbiri za nkhondo. Onani, musadere nkhawa, pakuti kuyenera kuti izi zioneke, koma chitsiriziro sichidafike. Tikayang'ana nkhani imeneyi timapeza kuti zimene Yesu adafotokoza zokhudzana ndi kupasuka kwa kachisi. Kachisiyo anapasulidwa ndithu mu nkhondo imene idachitika. Kachisiyo anagwetsedwa ndithu, anabalalitsidwa ndithu, anachita kukonzedwanso. Mawu amenewa Yesu Kristu atawanenera mtsogolo anachitika kale. Tere panopa iwe ndine sitingakhale mawu awa ona kuti mukadzaona ati muona kuti mwala uwu sudzakhalanso pa unzake pakachisi. Mawu amene ajawo anakwaniritsidwa, anapita kale. Fa Yerusalemuyo kachisi amene amanenayo anagwetsedwa ndithu. Ndi akufotokoza kuti mudzayamba kumva za nkhondo ndi mbiri za nkhondo, ndipo anene onama ambiri adzauka ndi kumadzanena kuti ine ndine Khristu. Zimenezi sizikusowekera kuti wina wache atikumbutse iyayi. Tikuziona tokha m'dziko mwathu muno, m'Malawi muno, anthu akumadzitchula okha kuti iwo ndi Ambuye. Zikusowekera kuna kuti nthawiyo sikuti ili kutali, yafika ndithu ya mathedwe yapansi pano. Mbiri za nkhondo, nkhondo zikulankhula ni nkhondo ndi zikuluzikulu, sikuti kachiwembo kuti basi wina wache angogwetsa ku nyumba kache nkumanda kuti ayi ziwembo zimenezi. Koma ni nkhondo za maiko akuluakulu pa dziko lapansi, nkhondo zoopsa zidachitika. Nkhondo yoyamba idachitika, yachiwiri idachitika, mukafunafuna mukafufuza kunena kuti akubweranso ndi yachitatu, third world war. Zonsezi zikufotokozera zimene Khristu Yesu adazichita
adazinena kuna kuti no mudzayamba kumva mbiri za nkhondo. Tikapitilize pa verse yake ndi ya 6 verse 7, pakuti mtundu umodzi wa anthu udzawukirana ndi mtundu wina ndi ufumu wina, ndipo kudzakhala njala ndi zivomerezi m'malo akuti koma ndizo zonsezi zowawa zoyamba. Kudzakhala njala zivomerezi m'malo akuti koma kuti zimenezi ndi zowawa zoyamba. Nkhondo, anene onama, kuzabwera zivomerezi ndi njala, ali ndi zowawa zoyamba. Koma ganyo weniweni ali patsogolopo, magobo yeneni ali patsogolopo. Ndiye zowawa zoyamba zapita. Verse 9 akuti pamenepo adzakuperekani ku msautso nadzakuphani, ndipo anthu a mitundu yonse adzadana nanu chifukwa cha dzina langa. Ndipo pomwepo ambiri adzakhumudwa nadzaperekana wina ndi mnzache, nadzadana wina ndi mnzache. Ndipo anene onama ambiri adzauka nadzasokeretsa anthu ambiri, ndipo chifukwa cha kutuluka kusayeruzika chikondano cha anthu aunyinji chidzazilala. Koma iye wakulimbika chilimbikire kufikira chimaliziro, yemwe adzapulumuka. Ndipo uthenga wabwino waufumu udzalikidwa pa dziko lonse lapansi ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Apa afotokoza za stepi ya zowawa zoyamba ndikonso za zowawa zachiwiri, koma mwachidule, chifukwa mkatikati mwa zowawa zoyambazo mwachitika zinthu zonena kuti ndi zoopsa. Chifukwa akuti pomwepo akadzatha masauko amene pomwepo chidzafika chimaliziro. Tsono tikafufuza kuchokera pamene Yesu Khristu adapezeka ndikudzafika munyengo yathu ino, chimaliziro sichinafike. Chifukwa dziko lomwe lija lakalipobe, chimaliziro sinafike. Soza kuno zimene adakumana nazo ophunzira oyambawa zinali zoyamba zowawa, osati anangomva zowawa zoyamba. Nkhondo, chani, anakwapulidwa, anaperekedwa, anaphedwa, zowawa zoyamba. Chifukwa zidakha kuti no zatsilizika zowawazo pamene popo pano patili mu Yerusalemu tsopano, koma chimalizo sichinafike. Ndiye tikaonikireni muzowawa zoyambazo munachitika chani? Muzowawa zoyamba munachitika chani? Okondedwa, mwachitika nkhanza zoopsa kwambiri. Dziko lapansi silanu ayi. Ndana kuti ndikungofuna kuonanso mkati pang'ono muchivumbulutso chapepani zambiri zimene ndingatumiza pa zikhala zachizungu, chifukwa kuti no ndi mmene no tapangira, chifukwa kuti kumasulirako kukutivuta. Koma ino amene no mumadziwa kumasulirako mudzifotokoza, mudziziona zinthu zo English yo, tidzingotumiza page yo tayionani muone kuti kodi anzathu adayenda muzotani. Ine ndangokhala kapolo nzanu, m'bale wanu mwa Ambuye, amene ndikufunitsa ndi mtima wanga wonse kuti inunso musakaonongeke. Yesu Khristu anayankhula bwanji? Zimatheka bwanji kuti ophunzirawa akakumane ndi nkhanza zimenezi koma nayo mphamvu yoopsa? Mateyu chapter 10 verse 16. Mateyu 10 verse 16 akuti Yesu atumwi 12 ndi utumiki wawo. Verse yake ndi 16. Taonani, ine ndikutumizani inu monga nkhosa pakati pa afisi. Chifukwa chache khalani ochenjera monga njoka, ndiona mtima monga nkhunda. Ali mukhale ochenjera chifukwa akukutumizani ngati nkhosa pakati pa afisi. Ndiye iweyo ukufunafuna mtendere, go deeper, kuboleza. Kuboleza kotu okondedwa kukufunikadi, koma Bible nakuti no musakondwere ngati chifukwa mudakonda njoka kapena kuti ziwanda zidakugonjerani, koma mukondwere ngati mayina anu alembedwa mmwamba. Mukhoza kuboleza lero mayi yanga, ino ndikupezeka ndi dzigayo, kupezeka ndi magalimoto, manyumba apa mmwamba, kamudzigona pa bedi lotani, koma ngati dzina lanu m'buku la moyo mulibe, ndiye bedi ameneyo zero wa makutu. Ndifanye Yesu anakuti musakondwere chifukwa no ziwanda zidakugonjerani, koma